Chuteng le, khung hi sao tah vang chu khet ngai pon tin 30 second tabang vang khet ding, kang chat chat a. Chua chu la mipi ho ball khat hi hung kipass diu. Hichea khung kingahna chatna ball choi pa choi nu chatna. Asunga chuan lhap a le prize hung pai pai le. Thei a um e ti chu ama le hin. Nang hin question jong kigong in. Hiche question chu. Koima jong ti sei dan. Atah tah sei diu hi, question hung kidong pen pen hi. Adih chet chet a donbut diu hi. Ati lou a le, anopna lhasam ding ahin. Chun drummers pa jong kigon lang. Khung ei khetpi diu pa. Ama jong hin ahi thei a le, ei nung ngat uvin tin na. 30 second kal vang vang chu khet da jing in lang na. Kei kon ka pat leu cham sum lou. Kichoi le kan thei lou e. Kale, pan pai le mun ne. Koima chang hi. Ni a tai lou e. Pate chai pass bol tin na. Tua chu tai lou e, i tha pat kit lou e. Sum achaina pen a hi sum jong jao ba hi. Ai, tha pat kit lou te. Ita pass bol te o. Amin ma kai poi. So ka green, light green kya lo na. Sky green ti jong light green. Sky pink. La ho ding do. Sky pink. Kino je ke bote o. Yo te la chai phat chai kha do. Phat long nem. Thank you, wa hung liang the he ko he. Tunia hi khosunga koi chu koi ham ti hi, Nang khun ding ana video kap de. Ama hi, in donbut diu chu ahile, houbung mipi ho, ahilou le, hiche khosung houbung sunga dinga hi, koi chip nasah pen a. Khosung houbung sunga hi koi chip pen a. Ma chip, ma chip na. A chip dih se, mo chip chip hilou. Ai, ge a dih ho na. Ngol lang jong, go lang jong, thei. Mi jouse a, khosunga. Khosung mi jouse a ho be. Kiphalam na ding hi, anop na ding ahi bol hin. Chip nasah pen pen chu mo sei le chen ni. Mi khat kasei, khat chu um tete ding chu iti jong le. Hasa. Ya vantil khu ban ni sina. Van gam hi ngal lou le. Asei lou jong phat, la la sot vang tai. Chip ahet talou le, aban pai ga dong te, question ban pai. Khosunga hin ahung phal soh kei ti chu ama a ka kona ija tauvin. Atah ni hi a le, ka chip teng le chang bek bar khat khat eipeh ding. Eipeh lou a ama an tu ding. Ani na a, houbung sunga dinga hi, koi hi hoimo na sa pen a? Upa ho jong, nungah gollhang ho jong, nupi ho jong i thei a. Hiche a mi lungset pen pen chu koima in ma thei lou diu ahi. Anop nop na ngai sei u a. Hey. Hotel thang chi lo. How's yours? Aum lou jong khoh lou. Khosung mi hi pou le. Ka nai lang ka sei lou. Ya pa hem le. Pa me. Khosunga dinga hoimo pen chu tunin e tauvin la. Pa Hemlin. Koi ham chu, koi ham jong ka hepoi jong le. Ru ti le chibai ka bol le. Tu in, next round chu kit le. Na pa na dia, sa ko la. Chom cha khat phone ga koi vo. Khai, khai, khai. Achaina pen pa chung ding do jeng o pha. Kitha pa ta tau ka. Chuchu thamil nang mithai khat le kila lo. Hiche mithai chu namom ding, thum kei langa hi, question kidon, nung don pu te hi. Lang pai pai, ka chung pen pa chu na. Lang pai pai. Pau me. Continue kit utin. Tua hi loi pau hin. Houbung sung tile, aga gospel jep in na. Hichun, Zolin khosung ti jeng utin na. Zolin khosunga hi, koi hi kamtam pen a? Koi hi kamtam nasa pen a? Manglunglen. Vanglunglen. Manglunglen. Oi. Kipa ume. Nunga ho. Start. Ham. Nau ding do. Mithai chun kilah in lang. Ball toh le choi in lang. Ko hai? Ai. Ung do hai. Ama in hung seipeh diu chu hile, khosunga dinga anoh che pen. Khosunga hi koi noh che nasa pen a? Heu kholam noh che pen e. Au. phat te. Paper chu hung neo che che na. A chu mi the ho ja ji hin. Hai, tha pat kit na. Mi thai ki tang nai. Start. Le tho te. Le lo le le. Ti o la. Mi thai ki tang na te. Hung to. Hello. Hello, kati dam, hello, kati dam. Abana pat in, i koma mo bo pi jiu te. Le tho wa le thang jin. Se lo di. So cha le tho di. Khosunga, khosung mi ho lah a na. Athase pen hi koi ham? Thase nasa pen. Microphone koma mo. Microphone koma. Numei pasal jong. Nungah jong, gollhang jong na. Nge. Abona. Gollhang Thangboi. Nang title chu kei kati. Abon ba, abon kit ni le. Lai ding. Khosung mite ho lah a, ava hat pen hi koi ham? Thase, thase. Happy chu ahi thei lou ding a le, amasa pa ho chu na. Ua hu. Happy chun gift ahi sa lam mai thu. Dum dum ngai. Ama in ahin sei ding chu le. Khosunga dinga sadu pen. Koi hi khosung mi ho lah a sadu pen a nahet na? Gollhang George. Gollhang George. Sa ka du dan he, sa ka du dan he. Kai ka tai. Di bo wa tai. Khosung mite ho lah a lop nasa pen koi ham? Ama he, ama, ama, ama. Khosung mite ho lah a dinga a lop pen. Aban. A lop a het lou da le. Ele. Gol le gol a hi koi hi min tam pen am? Ama hi chule. Ani dia ama hi. Donbutna pe thei lou chu ama hi na. Lasi question jong thum bou um tan na. Ong chu ati nai e. Koi em, ka he him man e. Iba le ham mi, kui api ham han da ba. Chapang ho tai le, chapang ho tai le. Salumang nu. Hello. Achaina. Question chu, ka pa su na lai leo le, tu hi last second. Isa utin. Nungah ho langa lasa thiam mo pen ko ham? Esther hi. Esther. Thiam mo. Esther na. Pau me. Esther hi. Ajeh ding ka solfa training ka na bolpi diu, na ha to diu he. Ati lou a le. Kusu su min si. Pau me tu ni. Achaina pen ni sa tau tin. Round ga so so tin na. Kan pala ga. Pala ga ma. Hey. Ama hin achaina sei de, question jong um tu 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 in. Nung din lo na. Ang gadi ko, microphone ko kop ta te. Nungah ho la mama hi question hi. Nungah ho la dongma ho pen. Lamneimoi. Lamneimoi. Nungah Lamneimoi khat hung ding do. Hung do. Easy ti lai. Ati hi na bo min te ni ta fa na ni. Ajo te na hung te ijat chan na pa te wa to to adu ya. Te pa ni. Gam lo ta hung ji a chu kyo ga mo to thim thim ni ka lo lo ya. Mo thei pe le sa ya le ka bo ni. Question ho chu ama lo la lung mo lung thei na. Acho cho lung kha le thei mi ni ngai lo tin. Lung teng kum Christmas mang utin. Pathen dam le pe tin kum thah la thah ho jong. Bon chan ke dam se la in sumi ke mai mu thei ding uvin Pathen in. Insung mi, khosung mi, houbung mi te ho jouse damna nape tan ti chu. Chai na pe na ka sei tin bol thei le kingaidam ute.